Цгъойты мыггаджы мӕсыг рацаразын йӕ историон бакаст ын ма фесафгӕйӕ, ацы фарстайыл ӕрдзырдтой тымбыл стъолы уӕлхъус. Фембӕлд сарӕзтой ирон мыггӕгты ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад ӕмӕ Цгъойты мыггаджы ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ. Рацарӕзты проекттӕ раст куыд саразын хъӕуы, уый уыд ныхасы сӕр. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы Цӕгат Ирыстоны культурон хӕзнатӕй пайда кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны комитеты уӕнгтӕ, стӕй республикӕйы иннӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ дӕр. Цавӕр куыст хъӕудзӕн бакӕнын Ирыстоны мӕсгуытӕ банывыл кӕныны тыххӕй, уымӕ ӕркастысты Цгъойты мыггаджы мӕсыгӕн йӕ проекты дӕнцӕгимӕ кусгӕйӕ. Проекттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты фонд «Память сквозь века», зӕгъгӕ, уый ӕххуысӕй. Аккагыл ӕй банымадтой федералон президентон грантты фонды. Се ппӕты мӕсыгтӕн дӕр бавнӕлд хъӕуы, бавнӕлд хъӕуы, цӕмӕй сӕ бацалцӕг кӕнӕм. Фӕлӕ ер мах Цӕгъойты мыггаджы минӕвӕрттӕ стӕм нӕ, ӕмӕ загътам мӕнӕ нӕхи мӕсыг бацалцӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ гыццылгай архайын райдыдтам. Иу мӕсыгӕн проект куы скӕнай, уӕд иннӕмӕ иннӕмӕн дӕр фӕпайда уыдзӕнис. Ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ мах цы фӕндагыл цӕуӕм мыггаджы мидӕг, уыцы фӕндаг уый фӕстӕ искӕмӕн ӕнцондӕр цӕуинаг уа, уый тыххӕй мӕнӕ ацы тымбылстӕуттӕ дӕр ма специалист дӕр кӕрӕдзимӕ баиу кӕнӕм. Версӕ цӕмӕй арӕзтой раздӕр чъырӕй, иутӕ лыгӕй, иннӕтӕ та хусамадӕй. Ӕмӕ хусамадӕй уыдон ӕнцондӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр тӕккӕ цӕмӕй ма сӕ рӕстӕг фылдӕр ахӕсса, уый тыххӕй сӕ уӕддӕр хъӕуы фидар кӕнын. Ӕмӕ сыл бирӕ куысттӕ и. Мӕн афтӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕм, уӕд уый ӕвзӕр у, уымӕн ӕмӕ уыдоныл кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ тынг бакуыстой.